Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ifilala fya munda ya nama ifyacita umuntu nangu fikabe shani pano pe samba lya calo, mpaka fye fikasokoloke. Hmm? Ilelo imwe bakone imwe mwaisokolola pa bwelo ukutila mwali kuntanshi kubomba na bakambwili. Hmm? Mulelanda. That's why katwishinga kasuba kale mipenya, 'cause group yenu ine mwaba muwe ine muletekeramo. Ndafirwa kumichita understand bwino takwaba no muntu imishisheho shayambira apa. Timwaba kuntanshi fyo fine fya tribalism, timwaba kuntanshi ya gassing, 'cause ndeyibukisha GBM alilandira okutira nali beshiba. Tinabasonta nali beshiba. So imwe nimwo mwali ku gassing, twarufya abatemwikwa, twarufya barupwa, okulufya efibusa, okulufya abaana. Abaana ba mushiri wa Zambia oyo okubalufya mulandu wenu, mulandu fye wakufwa mubefye pachipuna. You are so selfish, you are so selfish, all of you UPNDs mwaliba selfish. Imwe tamwaka kontrole n'ekyalo nalamira ku kipingo. Ibukisheni David ili watumina omunankwe kubusoja ulya wairefu okutira piano omukaji aya afwa kulya bamutumine irwe nshita yafikira okutira kule tempere lesali keno okutira iwo alikata omuropa mwana obe eukankulire tempere notsiwe. So chimona imwe ba UPND kuteka tamwakateke pwe fitunturu, 'cause mwabera n'emiropa shabantu pa mitwe yenu na mukati ka minwe yenu. Ba Edgar Lungu tata twalomba obwerero pakumichita accuse fintu efo tamwalimu, twalomba obwerero efo ng'emisepera, twalomba obwerero nga bekala kyalo, twalomba obwerero Zambia yonsi. Ba Edgar Lungu mutuberere oluse na kuli bonse abalewunfu aba mu PF, lekeni message isange ba Edgar Lungu, muchite share video isange ba Edgar Lungu okutira twalomba obwerero ifwe efwe emisepera kukitwe na imani na kwemisepera n'okulomba obwerero kuli ba Edgar Lungu. Mutwerere ba Edgar Lungu, mutwerere ilyo ama city market yale pia ne fintu fya abantu twalemona kwati ni mwebo ilyo bale gassing abantu n'ama richo killing twalemona ati ni mwebo ilelo chiwaire tapabuta nokutirawe fwe baliko ni fwebo ero mwebe kala chalo na imwe mwishibe okutira imputisula taikokola kubwekeshapo ifyo fyena mwishibe ero mutontonkanye nga ninshi bena after bapita fyonse fyayimanina ama richo killing yapwa, gassing yapwa. Nokuyafunya balya abaochere city market okutira awe aba baba chitire fya accuse nokubapere ndalama nibanga abantu ababa mu majere ebo babepeshe emirandu nabakoti balishiba elo kulanda pali bakoti ilili ashiba kone baliranda andi imwe ngobuteko loto akwata mutila. No one is above the law, whether ni bakone ne bumba lyabo. Tabacila ifunde. Ifwe tuli kuno tulefwaya ukumyumfwa ifyo mwalalanda pali ba Kambwili, ifyo mwalalanda pali ba Kone ne bumba lyabo. Ifilala fya mu nda ya nama ifyacita umuntu nangu fikabe shani pano pe samba lya calo, mpaka fye fikasokoloke. Hmm? Ilelo imwe bakone imwe mwaisokolola pa bwelo ukutila mwali ku ntanshi kubomba na bakambwili. Hmm? Mulelanda that's why katwishi nga kasuba kalemipenya cause group yenu iyine mwabamo iyine muletekelamo. Ah, ndafilwa ukumichita understand bwino takwaba no muntu imishishe yo shayambila apa. Ti mwaba ku ntanshi ifyo fine fya tribalism. Ti mwaba ku ntanshi ya gassing. Cause ndeibukisha GBM alilandile ukutila nalibeshiba. Ti nabasonta. Nalibeshiba. So imwe nimo mwali ku gassing. Twarufya abatemwikwa, twarufya balupwa, ukulufya ifibusa, ukulufya abana. Abana ba mushili wa Zambia uyu ukubalufya mulandu wenu, mulandu fye wakufwa mube fye pa chipuna. You are so selfish. You are so selfish. All of you UPNDs. Mwaliba selfish. Imwe tamwakakontrole ne chalo. Nalamira ku chipingo ibukisheni David. Ili watumina omunankwe kubusoja ulya wailefwa okutira piano omukashi. Aya afwa kulya bamutumine. Ilwe nshita yafikile okutira kule tempele. Lesa alikene okutira iwo alikata omulopa. Umwana obe. Eukankulire tempele notiwe. So chimona imwe ba UPND ukuteka tamwakateke po efitunturu. Cause mwabera n'emiropa shabantu pa mitwe yenu na mukati ka minwe yenu. Ba Edgar Lungu tata twalomba obwerero pakumichita accuse ifintu efyo tamwalimo. Twalomba obwerero efwe ng'emisepera, twalomba obwerero nga bekala chalo, twalomba obwerero Zambia yonse. Ba Edgar Lungu mutuberere oluse na kuli bonse abaleumfwa aba mu PF. Lekeni message isange ba Edgar Lungu, muchite share video isange ba Edgar Lungu okutira twalomba obwerero ifwe fwe emisepera kukitwe na imani na kwe emisepera n'okulomba obwerero kuli ba Edgar Lungu. Mutwerere ba Edgar Lungu, mutwerere ilyo ama city market yalepya n'efintu fya bantu twalemona kwati ni mwebo ilyo bale gassing abantu n'ama ritual killing twalemona ati ni mwebo. Ilelo chiwaile tapa abuta nokutira fwe baliko ni fwebo elo mwebe kala chalo na imwe mwishibe okutira imputisula taikokola kubwekeshapo ifyo fyena mwishibe elo mutontonkanye nga ninshi bena after bapita fyonse fyaimanina ama ritual killing yapwa, gassing yapwa, Nokuyafunya balya abaochere city market okutira awe aba babachitire fya accuse nokubapere indalama nibanga abantu ababa mu majere ebo babepesha emilandu na bakoti balishiba elo kulanda pali bakoti ilili ashibako ne balilanda andi imwe ngobuteko loto akwata mutila no one is above the law whether ni bakone ne bumba lyabo tabachile funde. Ifwe tuli kuno tulefwa okumyumfwa ifyo mwalalanda pali bakambwili ifyo mwalalanda pali bakone ne bumba lyabo. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.